está por empezar la zafra en el Orcón. Ingenio que en la ocasión necesitaba peón. Los paisanos sus reuniones se hacían en la pulpería donde trabajo ofrecía el café. Se bebía, se tomaba mucho, quizás en demasía. En esas microbolianas, con su apreciado Luis. Sírvase algo, parcero. Gracias, amigo. Noto. Gran toma. ¿Y dónde ha visto un mozo de su talla que aunque sea no se tome una botella de guaro al día? ¡Ey! Tranquileo, tráigase una botella de guaro que el mozo va a tomar conmigo. Perdone, le he dicho, no quiero tomar. No voy a tomar. Ya que tanto insiste, escuche. Yo he tomado quizás en demasía. Todos ustedes conocieron aquella que fue mi mujer, mi Juana, alma siente, alma pura, alma que yo mismo no merecía y que más de alguno me envidia. Por ella sufro, únicamente por ella, por no verla sufrir ni lloriquear, dejé las ansias de mi madre. Pero cuando un día Dios para siempre de mi lado la llevó, a ese paso donde no se vuelve, solo. Completamente solo. Ah, no, solo no. Con su hijo, que su amor al juntarse con el mío parecía como una flor o como una fruta. Y entonces, sí volví con ansias a la bebida. Y tomaba hasta plantar la cabeza. Y cuando estaba bien, pero bien tomado, en la pared de mi rancho se aparecía él, mi Juan. Y me hablaba, y me hablaba, y me hablaba, que esa voz era más linda que el canto de una calaña. En esas entró mi hijo y me dijo, pero ¿cómo, padrecito? ¿Todavía estás tomando? Llevas 6 días tomando, padrecito. ¿No ves que estoy descalzo? ¿No ves que estoy vestido de harapos? ¿No ves que en la escuela me gritan, tu padre es un borracho? Y tienes razón, padre. ¿Por qué tomas tanto? ¿Cómo dice? ¿Cómo dice, mocoso soso? ¿Que por qué es que estoy tomando? Yo es que tomando la estoy viendo. ¿A quién ve, padrecito, si aquí en el rancho no hay más nadie que su merced y que yo? ¡A tu madre, mocoso Juana! Dicen que no se ve. Mi madre, ¿dónde está? Yo quiero verla. Yo quiero conocerla. Yo quiero ver a mi madre como su merced la ve. Usted, para que vea a su madre, tiene que tomar mucho guaro, igual que lo tomó. Un día, frente a mi rancho, me apeo en el caballo. Algo más negro que los ojos de él pasó por mi cabeza. Y de una patada hecha abajo la puerta. Y mi hijo estaba ya botando babasa, como picaba ese viento. Volteé patuito al lado, y encima de la mesa estaba la botella. Guaro completamente vacío. Levanté para castigarle y le dije, ¿por qué has tomado? ¿Por qué has tomado, hijo de una gran mujer? ¿Por qué has tomado? Y él, levantando sus ojitos con espanto, me decía, no me pegue, papacito. No me pegue porque yo he tomado. Yo quiero seguir tomando, porque yo quiero ver a mi madre como su merced la ve. Mamita, ¿dónde estás? Yo quiero verte. Yo quiero conocerte. ¿Sabes una cosa, madre? Me haces mucha falta. Y a mi papito también.
compréndame, ¿por qué no tomo más? Thank you.